Nyob zoo kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no na. Hnub no yog hnub vas thib 13 lub 12 hlis ntawm peb Xias Khuam no lawv tab tom yuav npas txib kem na cov neeg, cov lawv pawj li cas lawm, tab sis kuv tab tom tuaj txog nrab ke ntawm no xwb, kuv muab thaij thaij rau peb tau saib mus, nej sawv daws ho soj qab taug lw thiab kuv coj nej peb mus saib na. Ntawm no kuv mus kom txog rau pem tim lub tshav npas tid, kuv coj peb mus saib seb lawv ncaws npas li cas lawm. Hnub no yog pab twg ncaws rau pab twg twb tsis paub tseeb lawm thiab. Tsis tau tuaj dua li thiab, lawv lub tshav npas tid niam tuaj los thawj zaug xwb na. Sawv daws ho pab caum caum los yog nrog kuv pais saib seb lawv ncaws li cas thiab lawv lub tshav npas zoo li cas lawm. Lawv lub tshav npas no lawv kuj ua tau muaj li plaub tsib xyoo los no lawm tab sis mas pawj tsis tau li. Xyoo 2022 xaus yuav luag kawg no los rau xaus nkaus no lawv mam li pawj ncaws rau hnub no. Kuv mam li coj peb mus saib seb qhov twg ncaws rau qhov twg, lawv ncaws tau lom zem li cas thiab puas muaj cov ho keej li cas. Nres tas li xwb na. Sib txog fais deev ib zaug li. Sawv daws siab ntev, kuv coj peb mus saib seb lawv ncaws li cas na, lawv lub tshav pob lawv ua tau zoo nkauj npaum li cas na. Tam sim no kuv tuaj txog rau lawv lub dej kis las ncaws npas lawm na. Sawv daws npaj siab saib thiab ho raws raws kuv, kuv mam coj nej nkag mus saib rau sab hauv seb lawv ho yuav ncaws zoo li cas. Peb Xias Khuam no ces lawv nyuam qhuav tau lub dej npas no yog thawj lub xwb na. Cov dej npas uas zoo na, cov dej npas me mas kuj muaj ntau tab sis lub no ces yog thawj lub uas lawv tsim tau muaj xyov pes tsawg lub xyoo no lawm nyuam qhuav tsim tau. Xyoo tas no twb tias yuav ncaws tab sis xyov ua li cas ho ua tsis tsheej ces xyoo no lawv kuj ua tsheej lawm. Sawv daws npaj siab ho raws raws thiab mus thiab kuv mam li coj nej mus saib nyob rau sab hauv seb lawv ncaws zoo li cas na. Ntawm tej no ces yog lawv tej chaw faj tsheb xwb. Neeg kuj coob kawg nkaus thiab na. Hnub no kuv twb tsis tuaj thiab tab sis mas xyov lawv ua tau pes tsawg hnub no lawm, hnub no kuv mam li coj nej tuaj mus saib. Zoo nkaus li neeg coob kawg os hnub no na. Tsis paub tias hnub no yog qhov twg ncaws nrog qhov twg. Ib hnub no twb ntshe txog npam 1 moos os, chim no kuv twb tsis tau noj su, ntshe ib pliag no kuv mam li los mus noj su. Lawv cov hab lawv ua fawm ua zaub ua mov, lawv kuj ua ntau kawg, tshuav leej ntau yog leej sab tod kuv mus tsis tau txog na. Qhov no kuv tseem los txog rau qhov cov neeg tsawg tsawg xwb. Sab pem no yog lawv ncaws npas, lawv ua tshav npas rau sab pem no. Mam coj nej mus saib rau hauv na, seb lawv puas tau ncaws, chim no xyov lawv ncaws los xyov tsis tau ncaws li. Nyuam qhuav tuaj txog kiag xwb. Xyov kuv yuav coj nej mus saib ua ntej lawm hauv tso mam li los ua si sab nraum no los cas, zoo nkaus sab nraum no los kuj lom zem kawg thiab, cov neeg ua si nraum no coob. Ua zaub ua mov noj ub noj no muag khoom li ub li no nraum no. Tab sis mas xyov lawv ncaws npas los yog tsis tau ncaws, kuv ntsia coj nej mus saib ncaws npas ntej tso cov lauj. Twb tsis tau tuaj dua na. Lawv tias tsis pub nkag lub qhov rooj ntawm no, lawv kom nkag lub sab tod. Ces coj nej mus nkag sab tom ntej ntawm no, lawv tsis pub nkag ntawd na. ยำสูตรเด็ดทัฟเฟิลสไปซี่ล็อบสเตอร์ ให้คุณแซ่บได้ทุกที่ จี๊ดได้ทุกเวลา ต้องลอง Hluas nkauj Hmoob los zoo nkauj kawg thiab na. Qhov neeg nyob coob coob ces yog qhov kuv thaij rau nej pom no ntag. Qhov no ces neeg coob tshaj plaws na, qhov no rau tod. Tsam sab nram no yog cov hab ua zaub mov, neeg coob kawg lom zem kawg li. Tab sis hnub no kuv tuaj ib leeg xwb lom zem kiag li. Coj hluas nkauj tuaj los hluas nkauj tsis kam tuaj li thiab. Tias no no lawv tsis tuaj hnub no. Tsis pom lawv qhov rooj nkag li, xyov lawv nkag lawv twb mus li. Tseem nkag puag sab pem, chaw loj loj thiab. Kuv los rau sab nram no ntshe lawv nkag sab puag pem. Tseem tshuav deb kawg mas txog chaw nkag hauv thiab. Tas kuv tuaj tom no tuaj, tuaj tom no tuaj ces no los mus rau pem no, lawv lub qhov rooj nkag na. Nkag puag pem no na, lawv chaw nkag rau pem no na. Peb teb chaws Nplog no ces neeg ua si coob coob li no tiag, los lom zem li no mus ko taw xwb tsis caij tsheb li na. Cov caij tsheb los caij, ho cov mus ko taw los yeej mus ko taw coob coob li no xwb peb teb chaws Nplog na. Tsis hais ntawm chaw ua si los puag tim tej kev los yeej muaj cov mus ko taw ib yam nkaus. Lom zem kiag rau lawv lub paj tus, yuav nkag lawv hauv ntawd na, yuav txog lawv lub qhov rooj nkag ntawd na. Zoo nkaus li xyov lawv tsis nyiam saib heev los cas nkaus cov neeg kuj mus tsis coob heev thiab na. Lawv tias cia li nkag dawb xwb tsis them nyiaj, cia li nkag mus saib dawb xwb. Txog kiag lawv lub qhov rooj nkag lawm, no seb lawv kuaj li cas. Nkag kiag rau hauv lub dej na. Sab vaj loog sab hauv no tsis tau txog lub dej, nkag kiag rau sab vaj loog sab hauv. Sab nram no, sab puag tas kuv tuaj nram no tuaj puag nram no, nkag rau no hauv no dav kawg li. Tsis tau tuaj no thawj zaug xwb na. Puag sab pem no los dav tas zog. Puag pem lub tsev liab liab puag pem. Puag sab nram no deb tas zog, lawv lub dej no loj tas zog. Yog leej twg lam yuav tau ib qho av dav dav thiab tiaj tiaj no mas zoo heev. Txog lawv lub dej lawm, tab sis tsis tau nkag laib rau sab hauv. Lawv lub dej lawv ua zoo li no ces tseem nkag no los sab hauv thiaj pom lawv ncaws pob na. Qhov no xyov lawv tseem nkag no los hauv thiab cas. Nkag lub qhov rooj no coob kawg. Coob ib yam nkaus, lub pem los coob, lub nram no coob. Kuv mam coj nej nkag los sab hauv coj mus saib lawv dhia kaus na. Hnub no lawv yuav dhia kaus, muaj 17 leej 20 leej seb leej twg yuav tau thib ib. Lawv sib xeem dhia kaus na. Npaj siab saib kuv coj nej nkag lawm sab hauv. Lawv dhia los rau sab hauv nais sab hauv seb xeem seb twg yuav tau thib ib na. Tam sim no kuv tseem nyob sab nraum no xwb. Neeg coob heev thiab. Cov qhov rooj nkag mas neeg tsaus ntub nti xwb xyov nkag puas laib mus hauv thiab. Sab nraum no, sab tom no ces yog sab mus rau puag nram Lawv cov hab lawv muag khoom lawm na. Npaj siab kuv mam coj nej mus saib lawv dhia kaus, muaj kaum tawm leej 20 leej tej seb leej twg ho yuav tau zeeg ib. No yog neeg dhia kaus no na. Nyooj, caij nyooj lawv coj los tso no lawv dhia kaus no peb saib. เอาลงมาแล้ว เอา ตัวนี้ห้าคนนี่แล้ววันนี้นะ Nplog lub los poob thav rau hauv dej lawm tab sis tshuav ob lub no. Lub saum no thiab. Tshuav ib co pob saud thiab na, nqis tsis tau los txog na. Tshuav tsib lub na. Dai tsis dai thib neeg li na. Nqis kom los rau paub maim qhov dawb dawb tab sis mas nqis tsis laib los txog raws li paub maim. Qhov dawb pem yog tus pem no na, qhov tus thij dawb dawb pem no. Sib tw nqis los rau tus thij dawb pem no, nqis yuav luag raug lawm. Sim ntsia pab no seb tseem tshuav rau leej tseem nqis saud los ntxiv seb leej twg poob rau ntawm tus thij tau thib ib kiag ntawm no. Tus thij xim khaum no, poob dai thib neeg lawm. Leej twg poob rau ntawm tus thij dawb dawb pem no ces tau thib ib lawm. Tej kuv mam tsom rau leej saum no rau nej saib na, seb leej twg poob rau tus thij tau thib ib pem no. Los lawm na, tam sim no peb mam poob ncaj na. Kais lawm, dhau zog lawm, dhau zog lawm. Kais no, puas yog thwj cub li na. มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว Poob li na, saib zoo na yog kwv tij na, seb puas poob ncaj tus thij na. Thib neeg lawm ni na, nyem lawm. มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว Pheej dawb pheej dawb, tsis dai os, tsis dai thib neeg os. อันนี้ก็ดี เก่ง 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 สองคนนี้นะ มาอีกแล้วผู้หนึ่ง ผู้นี้ลองเบิ่ง ชื่อเป้าหมายบ่ กายละ กายละนี่นะ Dhau lawm lub tus no na, tsuas ib yawg tsis tau nqis los txog. Tab tom los kiag tam sim no seb los puas ncaj paub maim lawm. มาแล้ว Seb puas dhau lawm. Ncaj dawb dawb los tsis ncaj. Kais lawm. Mas dai 12 คน dai tes xoom khon no. Lawv sib xeem dhia kaus los xaus li no lawm xwb. Muaj ob tug poob kiag raws paub maim lawm. Poob kiag rau tus thij daim ntaub dawb dawb ntawd los muaj ob tug kuj yog keej kawg nkaus. Lawv sib tw dhia nkaus xaus li no xwb na, ib pliag kuv mam saib, kuv mam thaij lawv ncaws npas rau nej saib os. Hnub no kuv coj nej tuaj saib li no xwb na, saib lawv dhia nkaus tas ces lig lawm thiab. Ib hnub no yoo su twb tsis tau noj su thiab, yuav tawm mus noj su tso. Yog muaj hnub tshiab tom ntej no lawv yuav ua dab tsi kuv mam rov qab coj nej tuaj saib dua na, npaj siab saib raws raws kuv thiab. Ob hnub tom ntej no xyov yog lawv yuav sib xeem ua dab tsi no thiab kuv tsis tau noog thiab paub tsis tseeb na. Tab sis lawv tseem ua lom zem thaj tsam li 10 tawm hnub los yog xya yim hnub tom ntej no ntxiv. Hnub no lawv sib xeem dhia nkaus tas li no thiab lawv hu nkauj me ntsis li no xwb ces kuv kuj tuaj zov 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 los ib tav su no thiab kuj sab kawg lawm, kuv yuav rov qab mus tsev na. Li no xwb nej tsoom phooj ywg npaj siab saib thiab pab nias taub teg rau kuv los yog pab subscribe rau kuv. Hnub tom ntej los ib ob hnub tom ntej kuv yuav rov qab tuaj thaij dua nej thiaj pom na. Pab kom like kom share rau kuv thiab nawb.